Bienvenue dans cette bulle littéraire. Donc, cette fois, ce sera des poèmes choisis de Victor Hugo. Bonne écoute. Mes vers fuiraient, doux et frêles, vers votre jardin si beau. Si mes vers avaient des ailes comme l'oiseau, ils voleraient, étincelles, vers votre foyer qui rit. Si mes vers avaient des ailes comme l'esprit, près de vous, purs et fidèles, ils accourraient nuit et jour. Si mes vers avaient des ailes comme l'amour. Les Contemplations, Paris, 22 mars 1841. Ce siècle avait 2 ans. Rome remplaçait Sparte. Déjà Napoléon perçait sous Bonaparte. Et le premier consul déjà, par mains endroits. Le front de l'empereur brisait le masque étroit. Alors, dans Besançon, vieille ville espagnole, jetée comme la graine au gré de l'air qui vole, naquit d'un sang breton et lorrain à la fois, un enfant sans couleur, sans regard et sans voix. Si débile qu'il fût, ainsi qu'une chimère, abandonné de tous, excepté de sa mère, et que son cou ployé, comme un frêle roseau, fit faire en même temps sa bière et son berceau. Cet enfant que la vie effaçait de son livre, et qui n'avait pas même un lendemain à vivre, c'est moi. Je vous dirai peut-être, quelque jour, quelle elle est pure que de soins, que de vœux, que d'amour, prodigués pour ma vie en naissant condamné, m'ont fait 2 fois l'enfant de ma mère obstinée. Ange qui, sur 3 fils attachés à ses pas, épandait son amour et ne mesurait pas. Ô l'amour d'une mère, amour que nul n'oublie, pain merveilleux qu'un Dieu partage et multiplie, table toujours servie au paternel foyer, chacun en a sa part, et tous l'ont tout entier. Je pourrais dire un jour, lorsque la nuit douteuse fera parler les soirs de ma vieillesse conteuse, comment ce haut destin de gloire et de terreur qui remuait le monde au pas de l'empereur, dans son souffle orageux m'emportant sans défense, à tous les vents de l'air fit flotter mon enfance, car lorsque l'aquilon bat ses flots palpitants, l'océan convulsif tourmente en même temps le navire à 3 ponts qui tonne avec l'orage, et la feuille échappée aux arbres du rivage. Maintenant, jeune encore et souvent éprouvé, j'ai plus d'un souvenir profondément gravé, et l'on peut distinguer bien des choses passées dans ces plis de mon front que creusent mes pensées. Certes, plus d'un vieillard sans flamme et sans cheveux, tombé de lassitude au bout de tous ses vœux, pâlirait s'il voyait, comme un gouffre dans l'onde, mon âme ou ma pensée habite comme un monde. Tout ce que j'ai souffert, tout ce que j'ai tenté, tout ce qui m'a menti comme un fruit avorté, mon plus beau temps passé sans espoir qu'il renaisse, les amours, les travaux, les deuils de ma jeunesse. Et quoique encore, à l'âge où l'avenir sourit, le livre de mon cœur à toute page écrit. Si parfois de mon sein s'envolent mes pensées, mes chansons par le monde en lambeaux dispersés,
s'il me plaît de cacher l'amour et la douleur dans le coin d'un roman iconique et railleur, si j'abroile la scène avec ma fantaisie, si j'entrechoque aux yeux d'une foule choisie, d'autres hommes comme eux vivant tous à la fois, de mon souffle et parlant au peuple avec ma voix. Si ma tête fournaise ou mon esprit s'allume, jette le verre d'airain qui bouillonne et qui fume, dans le rythme profond, moule mystérieux, d'où sort la strophe, ouvrant ses ailes dans les cieux. C'est que l'amour, la tombe et la gloire et la vie, l'onde qui fuit, par l'onde incessamment suivie. Tout souffle, tout rayon, ou propice ou fatal, fait reluire et vibrer mon âme de cristal. Mon âle aux mille voix, que le Dieu que j'adore mit au centre de tout comme un écho sonore. D'ailleurs, j'ai purement passé les jours mauvais, et je sais d'où je viens, si j'ignore où je vais. L'orage départit avec son vent de flamme, sans en altérer l'ombre. L'onde a remué mon âme. Rien d'immonde en mon cœur, pas de limon impur, qui n'attendu qu'un vent pour en troubler l'azur. Après avoir chanté, j'écoute et je contemple, à l'empereur tombé dressant dans l'ombre, un temple, aimant la liberté pour ses fruits, pour ses fleurs, le trône pour son droit, le roi pour ses malheurs. Fidèle enfin au sang qu'ont versé dans ma veine mon père vieux soldat, ma mère vendéenne. Les feuilles d'automne, 23 juin 1830. L'enfant. L'enfant, voyant l'aïeul affilé occupé, veut faire une quenouille à sa grande poupée. L'aïeul s'assoupit un peu, c'est le moment. L'enfant vient par derrière et tire doucement un brin de la quenouille où le fuseau tournoie, puis s'enfuit triomphante, emportant avec joie la belle laine d'or que le safran jaunit, autant qu'on pourrait prendre un oiseau pour son nid. Les contemplations. Cauterèse, août 1843. Un jour je vis. Un jour je vis, debout au bord des flots mouvants, passer content ses voiles, un rapide navire enveloppé de vent, de vagues et d'étoiles. Et j'entendis pencher sur l'abîme des cieux, que l'aube, que l'autre abîme touche, me parler à l'oreille une voix dont mes yeux ne voyaient pas la bouche. Poète, tu fais bien, poète, ô triste front, tu rêves près des ondes, et tu tires des mers bien des choses qui sont sous les vagues profondes. La mer, c'est le Seigneur, que, misère ou bonheur, tout destin montre et nomme. Le vent, c'est le Seigneur, l'astre, c'est le Seigneur, le navire, c'est l'homme. Les Contemplations, juin 1839. Mélancolia. Où vont tous ces enfants dont un seul ne rit, dont pas un seul ne rit, ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules, ils s'en vont travailler 15 heures sous les meules. Ils vont, de l'aube au soir, faire éternellement, dans la même prison, le même mouvement. Accroupés sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux qui mâche on ne sait quoi sans l'ombre. Innocent dans un bagne, ange dans un enfer, ils travaillent. Tout est d'airain, tout est de fer, jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Aussi quelle pâleur, la cendre est sous leurs joues. Il fait à peine jour, ils sont déjà bien las.
Ils ne comprennent rien à leur destin, hélas. Ils semblent dire à Dieu: petits comme nous sommes, notre Père, voyez ce que nous font les hommes. Ô servitude infâme imposée à l'enfant! Rachitisme, travail dont le souffle étouffant défait ce qu'a fait Dieu, qui tue, œuvre insensée. La beauté sur les fronts, dans les cœurs la pensée. Et qui ferait, c'est là son fruit le plus certain, d'Apollon un bossu, de Voltaire un crétin. Travail mauvais qui prend l'âge tendre en sa serre, qui produit la richesse en créant la misère, qui se sert d'un enfant ainsi que d'un outil, progrès dont on demande: où va-t-il? Que veut-il? Qui brise la jeunesse en fleurs, qui donne en somme une âme à la machine et la retire à l'homme. Que ce travail, aïe des mères, soit maudit, maudit comme le vice où l'on s'abattardit, maudit comme l'opprobre et comme le blasphème. Ô Dieu, qu'il soit maudit, au nom du travail même, au nom du vrai travail, saint, fécond, généreux, qui fait le peuple libre et qui rend l'homme heureux. Les Contemplations, Paris, juillet 1838. L'hiver. L'autre mois pourtant, je dois dire que nous ne fûmes point reçus. L'église avait cessé de rire, un brouillard sombre était dessus. Plus d'oiseaux, plus de scarabées, et par les bourbiers noirs foncés, par toutes les feuilles tombées, par tous les rameaux hérissés, par l'eau qui détrempait l'argile, nous trouvâmes barricadés. Ce temps qu'eût aimé Virgile, et qui n'eût point à y évader. On était au 1er novembre. Un hibou, comme nous passions, nous cria du fond de sa chambre: fermé pour réparation. Les chansons des rues et des bois, 8 juin 1859. Et pour finir, j'eus toujours de l'amour. Issu des rayons et les ombres, 12 avril 1840. J'eus toujours de l'amour pour les choses ailées. Lorsque j'étais enfant, j'allais sous les feuillets. J'y prenais dans les nids de tout petits oiseaux. D'abord je leur faisais des cages de roseaux, où je les élevais parmi des mousses vertes. Plus tard je leur laissais les fenêtres ouvertes. Ils ne s'envolaient point, ou s'ils fuyaient au bois. Quand je les rappelais, ils venaient à ma voix. Une colombe et moi longtemps nous nous aimâmes. Maintenant, je sais l'art d'apprivoiser les âmes. Eh bien, je vous remercie de m'avoir écouté pour ces quelques lectures de poèmes de Victor Hugo. Je vous dis à bientôt. Je vous en lirai d'autres si vous le désirez. N'hésitez pas à le demander. Prenez soin de vous. Au revoir mes amis.